Ka pai, kua tūtuki i a koe te rihitatanga o to kaupapa Boosted. Euro! Me ahi ināianei, he 85 paehenete te toaharitu angitu o te kohi pūtea mō ngā kaupapa ki Boosted. Me katoa, me kore noa iho rānei. Ārā, me tūtoki to whainga kia toa, kia riro i a koe te katoa o te pūtea. He tikitiki te taumata, engari, ki a koe tonu te mariu. Nuka mātanga. Ki te kaha ake te whakarite i tō whakatairanga oha takitini, ka nui atu tō tūpono angitu. E tūtohua ana rua ki te whā wiki mō te taha whakariterite, ā, ko ta mātou tino tūtohu kia mataora tō whakatairanga mō te 30 ki te 40 rā. Heoi anō me aha i tīmata rawa ai? Ā kati. Me tīmata ki te ōtinga o te whainga, are te kohi pūtea mō te mahi auaha. Kārohia tō tahua. I tēnei wā, me rangahau, me kimi whakapae ā-utu ki te rapa mōhiotanga mō te hia utu o tō kaupapa. Me takatū ki te utu i a koe anō, i tō tima hoki mō te nui o te heke o te werawera. Ki a koe te tau, tāpirihia te 10 paehenete hei utu i te nama whakahaere o Boosted, kia utua ngā nama pae tukutuku, utu kurutete me te taunaki o te kaihāpai i a koe ka whai i te kaupapa Boosted. Kia tuwhera rawa koe mō ngā utu o tō kaupapa, ka nui atu te whakapono o tō hāpori ki tō kaupapa. Ka nui ake hoki pea tō rātou tautoko atu. Me mātua kōrero mō ngā kaitaunaki ā-pūtea e tautoko kē ana i a koe. Mā te pēnei e mārama ai tō hunga tautoko ki te angitutanga o tō kaupapa. Mō muri, ka tautahi i tō hunga taunaki. He 50 tāra te taurite o te koha ki Boosted. Nā, ki te tatauria te tokohia tāngata ka tuku tākoha, ka whakawēhia te whainga pūtea ki te 50. Mēnā koe me kohi i te 10,000 tara, me 223 tāngata rawa e tuku ana i te 50 tāra ki a koe. Ko tō hunga taunaki tēnei 223 tāngata. Ko te mārama pū ki te hunga taunaki tētahi o ngā hātepe mātua o te whakatairanga oha takitini. Mā wai tō kaupapa? Kei te kōrero koe ki a wai? Ko wai hoki ō tāngata? Ko ngā tāngata katoa ka whai wāhi atu ki te kaupapa tō hunga taunaki. He tuku pūtea te mahi a ētahi o tō hunga taunaki, ā, ka rerekē aua utu. Hei tā ētahi atu, he āwhina ki te hora i te rongo, he tino hiranga ēnei momo taunaki e rua. E tūtohua ana koe a mātou kia whakamāhere tō hunga taunaki. Tēnei whakamāhere nei e penei ana, tuhia ngā ingoa o tēnā, o tēnā ka tūpono noho hei kaitaunaki i a koe, ā, ka whakatōpūhia hei rōpū tuku tākoha, rōpū tahi, he tāngata e mōhio ana koe ka tūturu tuku tākoha, rōpū rua, He tangata kāore e kore ka tuku tākoha, rōpū toru, te hunga ka tuku tākoha rānei, kāore kau rānei, me te rōpū whā, ngā tāngata e kore pea e tuku tākoha, engari ka āwhina tonu ki te whakatenatena i tō whakatairanga boosted. Tērā pea tētahi kei te rōpū tahi ka manahau noa ki te tautāwhi i tō whakatairanga boosted ki te pūtea nui atu. Ka tūtohua e mātou kia whakaritea tēnei kai tuku i mua i te whakarewatanga o tō whakatairanga ki Boosted mā te tono i a rātou kia noho rei kaituku taurite. Hei tā ngā kaituku taurite he āwhina ki te whakapiki i te pāpatanga angitu kei Boosted ki te 95 paiheneti. Mēnā kei te whakaarotia tētahi e koe, kōrero atu ki to kaihāpai, ā, mā mātou e tautoko i te whakaūnga mai o to kaituku taurite. Ka mutu ana te tautahi i tō hunga taunaki, koinei te wā kia tuhia tō tono. Kei te mōhio mātou he ranga rerekē tēnei te ponu pūtea. Mā te wā ka taunga tēnei āhuatanga. Kia mahara, e ngākaunui ana te tangata ki te āwhina me te tautoko i ngā kaupapa hou. He hihiri, he hiamo, he hihiko tō kaupapa e whai wāhi ai te tangata. Nā reira, ānei ā mātou kupu mārohi mō tō tuhi i te tō tono. Me tīmata ki ēnei pātai. Ko wai koe? He aha tō kaupapa? He aha koe e mahi nei i tēnei? He aha ngā pāpatanga o te kaupapa nei? Me pēhea tō hunga taunaki e awhina ai? He aha hoki ngā take me tautoko rātou i a koe? I a koe ka tuhi i tō tono, whakaarohia te poto, hāngai, me te mau i te māhara. Ko tō tono te tūāpapa o te whakatairanga, tae atu hoki ki ngā whakamāhukitanga o te kaupapa i kētea ai te hunga taunaki ki tō whārangi Boosted. Nō reira, ata whakaarohia tō tono. Kei konei te tima booster ki te āwhina ina hiahia. Ka mutu ana tēnei ka mōhio koe ki te nui o te pūtea ka hiahiatia, ko wai tō hunga taunaki, ā, he aha rawa tāu e tono nei. Koinei te wā ki te whakarite i tō whakatairanga whakakakau. I tō whakatairanga oha takitini, ka nui ō whakapātanga atu ki te tokomaha tāngata, i ngā wā huhua. Tūturu, me rima ki te whitu ngā whakamaharatanga rawa e koke ai te tangata e tētahi āhuatanga. Ko te tino take ia he whakamaumahara i tō hunga taunaki ki te tautoko i tō mahi ki ngā ara rau, me te whai take ā whakahihiko ai. Kohia ngā mātātuhi, ngā whakaahua, me ngā kiriata, ā, whakaarohia ngā taipitopito kōrero ka hiahia koe ki te tuku ki te hunga taunaki i mua i tō whakarewatanga. Whakamaheretia ngā wā ka tūkuna ēnei. Ka nui ake te whakapau wā ki te whakamahere i ngā ihirangi o te whakatairanga, ka māmā kē atu te oha takitini. Kia mataora, e kohi pūtea ana hoki koe ki Boosted, kua tae te wā ki te hore i te rongo, te tuari i tō tono, me te taki i te kōrero mā te waea, te tuku īmera, te pohi ki ngā pae pāpori, aha atu, aha atu. Kia mahara ake, he omanga roa ehara i te omanga tere. Ruia ngā ihirangi o tō whakatairanga ki ētahi wā whakanui me ngā karere whakahāngai e rekareka ai tō hunga taunaki e mōhio ana kia kōkiri tonu te roanga atu o te whakatairanga. Mā tō kaihāpai koe e tautoko i ngā hātepe katoa. Ka taea hoki e mātou te ohio manomano tahi me koe he ihirangi hei ngā wā ka hiahia. He nui tonu ngā nuka me ngā rauemi kei te pae tukutuku Boosted Arts. Tirohia atu! Kātahi rā te tautoko mīharo ka kite e koe i tō whakatairanga Boosted. Kei wareware ki te whakamihi i tō hunga taunaki. Ka whai wahi atu ngā tāngata katoa i tautoko i tō whakatairanga ki te putu raraunga o ngā kaituku tākoha hei tiki ake māu, hei kawe hoki māu mō ngā kaupapa ā haere ake nei. Kua tāta koe ināianei ki te utu o tō mahi. Kei te mōhio hoki koe ināianei he aha ngā āhuatanga hei waihanga i tētahi whakatairanga oha takitini angitu ki Boosted. Toro atu ki tō kaihāpai i tēnei rā. Ka āta aria ngākaunuitia tā tātou mahi tahi.